Kan i lawm ngaite. Hi hla an vun sak tikah an ni biatak ning mu amah i hla a si lomi an holh a si lomi hla pakhat kha kannih hla kan vun sak i kan sak hnga dingmi hla kan vun i zoh rih mu kan va zah khawh rih lo lio ah biatak tein hla an vun sakmi le an thangṭhatmi pawl hi kan i cawn ding a si. Mino pawl camping zong rak ra u, crusade zong rak ra u. Hlasak ning dan zong na chimh hna lai. Kan mino pawl tampi aw chuah ning dan, zeitindah hla hi zingka kan thawh tikah practice zeitindah kan tuah ning dan te pawl khi mu. Khua kan tlawng i zingka zingka thawh le cangka te khi o te lengmang i zeidah tuah hnga ka ti vocal kha a cawng lengmang. I mah tikah a ṭha chin thluahmah, a ṭha chin thluahmah i makha ka mino pawl nih mi mino pawl zong nih hin tampi cawn ding kan si. Hi ka chim duhmi cu zei si ti si ahcun i biataknak timi te kha vun chim ta ka duhmi si. Mu i biataknak timi te kha. I ya ti si ahcun Abraham le Sarah khi zoh u law Bawipa Abraham le Isaac khi zoh u law a fapa te kha Pathian sinah raithawinak caah kan kal lai a ti lio ah a fapa Isaac nih Abraham kha a halmi cu zeidah si ti si cun ka pa raithawinak ah kan kal lai i thing cu kan i ken mei cu kan i ken yik kawng an ti Lai holh in zei kan ti rai mu raithawimi khoidah um tiah a pa kha a hal timi kha kan hmuh khawhmi a si. Ka zoh lengmang tikah ka duh ngaimi, ka uar ngaimi cu Abraham le Sarah nih an fa hi ṭha tein an cawkpiak i Bawipa Pathian sinah raithawi ding kal ahcun zeidah a hau? Mei a hau, thing a hau i raithawi hnga dingmi saram pakhat zong hi a hau timi kha kum 12 a simi, kum 14 a simi, kum 15 a simi Isaac nih hin ṭha tein a theih timi kha chim ka duhmi a si. Ma cu zeidah chim ka duh ti si ahcun dawtmi u le nau hna, tuni biakinn ah biakinn thangṭhat ding ah kan ra. Biakinn kan rat tikah zeidah kan i kan hau? Bible ca kan i kan hau cu si ko lo ma? Nu pawl eh tiah bag chungah hmursan si kan sen, meikat kan sen, a herhmi vialte tissue kan sen. Natein Bible ca kan i tel nua ti si cun kan i tel lo. Mu pa zong kan si ko. Fung he kan i kan i kan i rinh a ṭha lo ma ti si cun a ṭha ko. Khi hlan lio chan bantukin fung in hin Bible ca rel hlah ti cu a si lo na tein kan lungthin ah hin Pathian sin kan kal tikah hin rai kan thawi tikah hin biakinn kan i pumh hna hi raithawinak si cu. Kan i pum hna i zapi thla kan cam lai kan vun ti a leng kan chuahmi hna kan vakmi hna thla kan cam lai vun ti ah vun thaw i hni vun i ramh hna ti i hla cauk chungah fungte vun chia i vun deh thluahmah te hna kha makha tuni ah hin tampi vun i ruah ṭhan u sih timi te kha vun chim ta ka duhmi si. Dawtmi u le nau hna, zarkhat chungah nikhat ah caan suimilam 24 a um. Ni sarih chung duh tawk in kan hmang cang i zarhpini kan i pum hi kan caan te hi nazi pahnih si ko dakaw, nazi pathum si ko dakaw. Mah pahnih pathum te ah hin biatak tein i biatak hna u sih timi te kha vun chim ka duhmi si. I biatak hna u sih. Hla kan sak ah thlacam bu tein timhtuah cia tein i biatak hna u sih. Phung kan chim ah i biatak hna u sih. Thla kan cam ah i biatak hna u sih. Worship team nih siseh, tum hnga dingmi nih siseh, bian chung i zei kan ti le rian ngeimi paoh si hna seh, aa pum hnga dingmi si hna seh, i biatak hna u sih timi kha vun chim ta ka duhmi si. Tuni ka relmi Bible cacang nan thei te ma? Tuzingka ka relmi Bible cacang a theimi? Tangfadak tein. Luke dal hnih cang 40 le cang khat mu i cang 40 le cang ruk tiang kha biakinn a leng man kan phan rih lo cu ti Bible ca kan relmi Bible ca zei si timi kan i piar kan i kiarpi kho ti lo mu kan i kiar kho pi kho ti lo a leng lawng khin a vun lawng in khin he tiah kan i ṭamhmawi, kan i tim, kan um i a muru taktak khi kan kheng lo caan hi a tampi um. Ka khat ah phung ka chim. Phung ka chim hlan ah chairman pa nih introduce a ka tuah. Sia Thang Chim Mung si ma cu si mission field si sorry mas kan sia pa hi mission field a ra mi si ma cu si ma cu si a vun ka chim he introduce a vun ka tuah pa in khan a dih lai ah khan a ka ti sia na min fak cu ho de si cu a ka ti cu na min fak ho de si a ka ti ka kong cu saupi a chim a chim i ka min fak kha thei lo ti i kan i pum pum dih lai ah zei kan ti le dababdi pa nih sermon a tuah ṭhan sermon ka tuah mi paoh kha pakhat nu pakhat a tuah ṭhan i i kan i pumh dan zong khi tampi ka ruat ngai i chim ka duhmi cu zei dah si ti si ahcun hla kan sak a ṭha ko hla kan ngei kan ṭha ko biakinn kan rat a ṭha ko kan i pumhmi vialte program vialte hi a ṭha ko i mah ah a biapi bikmi cu tuni ah hin biakinn ah raithawi ding ah ka ra i Pathian sinin Pathian bia hi ka ngaih le i zeitindah kaa ṭinpi lai i zarhkhat chungah ka nunpi lai timi hi kan nunnak ah a biapi taktakmi si. Hallelujah. Hallelujah. Kha na pawng ummi te kha vun chim ta ṭha tein kan ngai le mu tiah. Zaangfahnak tein mu thil ṭhalo cu chim kan duh tuk ko hna cu. Pathian kong he a ṭhami ṭha tein kan ngai le tiah nan ning hna zak thul cu. Nan pawng zo zo zong nan duh hna lo i mu. Kha vun chim hna usih ṭha tein kan ngai lai. Kan vun chim ṭhan hna le Pathian bia ṭha tein kan ngai lai. Oh kha mu cheu cu nan ka cu nan ni na tein nan mit a ni lo. Okay, ti cun tuni kan relmi kha saupi ka chim mai lo, tawi tein ka chim lai. Mino hna nan lungrawk hlah u mu. I Luke dal hnih caang 40 le caang khat chung kan relmi Bible cacang te kha a tawinak in vun chim si ahcun Lanhtak puai, patakha puai an ti ko holh in Passover kan timi Pathian dawtnak hngalh ṭhannak hnga ding caah Israel mi paohpaoh nih Jerusalem ah an kal tawn. Kan chim si ahcun biakinn ah an kal. Israel mi pa paohpaoh nih kum 14 sorry Jerusalem in mang 14 chung mang 14 chung aa neihnak ummi cu pa paohpaoh he biakinn ah kal lo khawh a ngah lo. Judah miphun pawl, Israel mi pawl nih an tuahmi a si, an zulhmi a si. Kha vun ngai ta hmanh u. Jesuh le a nu le a pa khoika dah an kal ti si ahcun Jerusalem temple kan timi Jerusalem ah biakinn ah an kal. Zeidah an tuah ti si ahcun Lanhtak puai ah Pathian thangṭhatnak hnga ding caah Bawipa kan miphun hi kanmah hi Izipt ram in na kan khamh i saltangmi miphun in na kan khamh i tuni caan te ah hin atu bantuk tein kan um khawh caah kan i lawm timi Passover hei ti ko usih ti mah te khan va kal i Pathian thangṭhat ding ah an kal. Ho le ho dah an kal kan ti cu a pa le a nu le Jesuh pathum an kal. An kal i biakinn ah khan Pathian cu an thangṭhat i Pathian thangṭhatnak in an ṭin tikah ka hnulei ah vun ka zul ta hmanh u zaangfahnak tein puai ni kha a dih tikah inn lei tlun ah khan an i thawh. Sihmanhsehlaw ngakchia pa Jesuh kha Jerusalem khua ah cun a tang. Cucu a nu le a pa nih an hngal lo. Kha Baibal ca a si. Pathian biak ah an kal. Pathian Fapa a simi Jesuh Khrih zong cu aa tel ko. An va kal i an kir lei ah hodah aa tel ti lo? Jesuh Khrih aa tel ti lo. Pathian aa tel ti lo. Pathian Fapa aa tel ti lo timi te kha tuni i kan relmi Baibal cacang cu a si ko. Dawtmi nulepa u le nau hna, tuni biakinn ah na ra, a tlang thiang ah na ra, Bawipa cu na thangṭhat i na ṭin tik hna ah hin Bawipa tel loin Jesuh tel loin na ṭin sual lai timi hi a biapi ngaingaimi a si. Voi tampi ah pulpit chungah caan hna kan hmang ko. Hla hna kan sa ko, praise and worship hna kan hruai ko. Khrihfabu chungah he tiah kan i tel ko na te hin kanmah le kanmah i check taktak hna usih. Kan ṭin tikah hin kanmah lawng ma kan ṭin? Kan biakmi Jesuh hi kan sinah aa tel ve ma timi kan ṭinpi ve ma timi hi hi Baibal ca nih hin fiang tein a kan chim duhmi cu a si ko. I a caancaan ah Khrihfabu chungah siseh, a biaknak chungah siseh, a phungphai chungah siseh, kan i tuai i kan i cawhmurh i a donghnak ah Jesuh kan thlau caan hi a tampi tami te hi hi Baibal ca nih a kan chim duhmi a si. Dawtmi nu le pa, u le nau, tuni ah cu Jesuh cu na rak biak i hi a tlang thiang ah hin Jesuh Khrih naa ṭinpi lai ma? Bia inn chungah na chiahtak ma? Timi hi ruat ṭhan hna usih. He tiah kan kut kan thiar, thla kan cam, dawtnak Pathian kan ti. Khrihfabu a vun di i pumh a vun di i meeting kan ṭhut hna he te kan kut hna kan i sawh chihmi hna. Bia inn kan vun ṭum i khaini bawm te kan vun i kawl i kan vun hmawm mi hna. Kan ṭin tikah Jesuh aa tel ma tel lo, a sual le sual lo kha ka chim duhnak kha si loin Jesuh aa telmi nun ahcun a fiang ko. Samari nu kha Jesuh Khrih he an i tang. A lungre theimi si. Te, tingṭhawng i piatana chungkhar chungah tampi harnak a ngeimi si. Mi sin zongah a kal ngammi si lo. Natein Jesuh Khrih he an i tong i nuam tein a tli cu khua chungah a tli cu a fiangmi cu a ka in ho kong dah chuak lai ti si ahcun Jesuh Khrih kong kha a chim lai a chuak lai timi kha kan theih khawhmi a si. Kha ti si ahcun pakhatnak ah hal kan duhmi hna pakhatnak ah a dang tampi kan i ṭin khawh pi lo hmanh ah Jesuh a nu le a pa hmanh khi dakaw a pawngte ah umṭi lengmang mi Jesuh Khrih he umṭi lengmang mi a nu le a pa hmanh nih Jesuh Khrih kha zeitindah an tuah khawh? An thlau khawh ko si ahcun kannih nih ta kan thlau kho ma thlau kho lo tampi kan thlau khawh timi te hi ṭha tein i ruat hna usih timi te kha vun chim ka duhmi si. Pahnihnak ah zeidah si ti si ahcun a nu le a pa an ṭin ti si Baibal ca kan rel tikah An kir i Jerusalem in khan an kir i nikhat a rauh tikah nikhat a rauh tikah an pawngah an fa Jesuh Khrih aa telmi kha aa tel lomi kha an nu le a pa nih an theih ee ti. Mah bantuk nu le pa cengel cu ka ti pah ti. Bible ca kan vun rel tikah fale an i tel lomi ni zeizat ah ti cu ni zeizat ah ti cu nikhat Bible nih a kan timi kha si ko. I ka vun ruah tikah khual vun tlawn si tikah hawile he chung le khar he ngakchia pawl he tiah tarumpi in an kal tikah an fa aa tel ko rua tiah an rua i an kal va si ko hnga. Nate an vun theih tikah cun nikhat chungah Jesuh Khrih aa tel ti lo. Kha vun ngai ta hna usih dawtmi nu le pa. Ka Baibal ca i ka duh tukmi cu a muru cu Jesuh Khrih a nu le a pa kha an vun kal i nikhat a rauh tikah an pawng ah Jesuh aa tel lomi an theih tikah an kalnak lam in an dir an dir i hnulei an hoih ṭhan i Jesuh Khrih kawl dingah an kir ṭhan i ti. Ni zeizat hnu ah? Nikhat hnu ah. Kan pawng ah Jesuh aa tel lo ti an theih i an theihnak hmun in khan an dir i Jesuh kawl ding ah an kir ṭhan e timi Baibal ca kan hmuh khawhmi a si. Kha mah le mah i hal hna usih. Jesuh Khrih tel lo in kum zeizat chung dah kan um cang? Thla zeizat chung dah kan kal cang? Kum zeizat chung dah innchung khuakhar ah hin Jesuh Khrih tal taktak loin kum zeizat cang dah lam kan kal cang timi hi ho nih hal hau loin mah le mah ṭha tein kan i hal si ahcun kan i theih ko dakaw kan i theih ko dakaw zingka kan thawhka in zan kan ih tiangah nifatin kan nunnak ah Jesuh Khrih ka chungkhar ah ka sin ah ka nunnak ah hin a um ma um lo ti cu kan theih ko. Tuni ah i cawn hna usih. Joseph le Mary sinin Jesuh Khrih a tlau tiah an theih tikah an um sawsawh lo. An tlaunak hmun in khan an kir ṭhan i Jesuh Khrih kha an kawl timi te kha kan hmuh khawhmi a si. Tlaunak kan timi hi Baibal ca chung kan zoh tikah pathum kan hmuh khawh. Luka dal 15 chungah pathum kan hmuh khawh i Pakhat cu zeidah si ti si cun tuu a tlaumi si. Hun chim man sila zei si? Tuu a tlaumi. Kan theih ko. Tuu tlaumi cu tuu pawl khi an mit ṭha lo ti si. Zei ruangah dah tuu hi an tlau tawn an ti hna tikah a tang lawnglawng an zoh i hramh lawnglawng kha an zoh i vawlei thilri lawng kha an zoh i ei awk lawng kha an zoh i an kal lengmang tikah tuu cawng i a aw kha an thei ti lo i tuu cawng nih kal hlah timi thawng kha an thei ti lo i hram khi dakaw pe khat te pe hnih te 1 meter te 2 meter te an ei an ei an ei bu i a donghnak ah an tlau ti si. Dawtmi nu le pa tlau timi hi vuk te kan tlau colh lo cu. Zarh khat te biakinn kan kai lo khi mi aa lem cu. Zarh hnih biakinn kan kal lo khi kan i lem i dusa dusa in lemnak kan i thawkmi a si. Zingka kan vun thaw i Baibal ca rel lo i thlacam lo i kan ummi khi nikhat nihnih in nihra in dusa dusa in a kan lem timi kha kan hmuh khawhmi a si. Scientific pawl nih an tuahmi pakhat te kan vun chim ta lai. Utlak kan timi, tiu kan timi khi tisa a tlokmi chungah khin an vun paih si ahcun utlak khi thih cu an ṭih ve i tisa chung an vun paih le cangah te phak te ah aa hlok tikah an that kho lo ti si. Natein ti a kik cuahmah mi chung te ah khin ti u khi utlak khi an vun ṭhe tikah an vun rawn tikah a tang in khin mei khi dusa tein a linhmi an pek tikah utlak khi ti u khi um chung te ah cun a um i ti te cu a dai ko hnangam te cun a um natein tisa te kha dusa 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 tein a linh thluahmah tikah a sat thluahmah tikah ka chuak lai ka pat lai a ti tikah a ruh le a chung i ummi a thahri vialte a cawlcang khawh lo tikah a donghnak ah mah utlak ti u kha a thi tawn ee ti si. Dawtmi nu le pa tlau kan timi hi vuk tiah kan tlau colhmi si lo. Tunai utlak te bantukin an chim bantuk tein khan dusa dusa tein kan tlaumi a si timi te hi vun thei ta hna usih. Vawlei cang vawlei cungah a cang taktakmi cu American nih Colorado State ah khin kum 400 a si cangmi thingkung nganpi um ti si. Annih cu an fim ko, an ngeihmi thingkung pawl tampi te ṭha tein an fim hna cu. Kannih Laimi cu thingkung kan hmuh ah hau ding ah kan ruah te. Va kan hmuh ah chai kan ngeih lo hmanh ah lung te i lak ta i vun cheh ta khi kan duh cu te. I Colorado ram ah khin kum 400 a rau cangmi thingkungpi a um ti si. Makha Mucu kan timi tanda te mucu nih khin voi 14 hrawng khi a pit cang. He te ṭek nih a tlak, ṭek nih a tlak. Thlitu nih a hranh zong ah kum 400 chung a tlu kho lomi thingkung kha zingkha cu zingka te ah mah thingkung a tlumi kha ngaihchia tein khuami nih an hmuh ti si. Zei ruangah dah a tluk hnga tiah ṭha tein thingkung kha an zoh tikah ka thingkung chungah khin insect kan timi hngerhte bantuk punghua tete khi mu a fa tete nih khin mah thingkung a chung te kha an rak ei an rak ei an rak ei i kum 400 chung a tu lomi ṭek nih voi 14 a tlak i a tlu kho lomi thingkung nganpi kha zingka a tlu ko ee ti si. Chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun tlau kan timi hi tutlau kong kan chim tikah tutlau a tlaunak hi vuk tiah a tlau colhmi si lo. Rawl a einak ah hram a einak ah dusa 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 tein Bawipa he aa hlat tikah a bawi he aa hlat tikah a tlau timi kha kan hmuh khawhmi si. Dawtmi nulepa u le nau hna tlau kan timi hi vuk tiah kan tlau colh lo. Malaysia kan phan. Zarhpini biakinn a phan lomi kan tam tuk. Baibal ca a rel lomi kan tam tuk cang. Thla a cam lomi kan tam tuk cang. Zarhpini biakinn kal lo zongah a zeihmanh a poi lomi kan tam tuk cang. A phung le a phai le a miphun le a peng a tlang le a dangdang ah khin kan i buaipi lengmang i a muru taktak simi Jesuh Khrih kha tuni ah na thlau sual lai dakaw timi te kha ṭha tein fiang tein i ruah hna usih. Pahnihnak ah tlau kan timi ah a kan timi cu zei si ti cun tangka tlau kong ti zei ti cu tangka tlau. Tangka tlau kong te tawite ka vun chim ta lai. Mah tangka tlau kan timi hi zei ti si ti si ahcun Judah mi hna Israel mi hna nu nih hin ka hin an cal te ah hin an hmai an i khuhmi te khu um. Mah an i khuhmi te ah hin ka hin tangka tete khi pahra hrawng khi an chiah tawn ti si. Hi Laimi nih kan kan mitthlam a cuan khawhnak hnga ding caah Lai ṭhi kan tuah bantukin khin ti Lai hni ah ka i taisom kan i tuah bantukin khin an ngei ve. Mah tangka mah tangka khi nu pawl ca i an i chiahmi mah tangka khi Israel mi hna nih an sunsak tuk. I a donghnak tiang in inn le lo vialte chuh khawh dih a si natein mah nu nih ngeihmi mah tangka i myan a phong ngan te le cu ko hal mu a hmai khuhnak hi lakpiak khawh si lo. Atu tangka tlau a timi hi a dang kha si lo. Mah a hmai khuhnak sung te ummi hri i aa ṭemmi tangka kha a tlaumi kha si. Tangka tlau kong kha nu nih a thlau. Zei ruangah dah a thlau ti si ahcun Kawl nih an te Kawl holh in kan chim si ahcun si tin de ni ya ma ma si chin ti si. Umnak hnga dingmi hmun ah a um lo ruangah khan zeidah kan ti tlau kan timi kha si. Zumtu kan timi nih zarhpini ahcun kan umnak hmunhma hi khoika dah si? Khoika dah si? Biakinn a si ko dakaw. Innchung kan vun lu le cang ka tein zumtu hna inn timi hi theihnak hnga ding ca hin kan nunnak ah hin um la um lo vun i ruat ṭhan hna usih. Mati ka chim tikah Kawl lakah mission kan ṭuan tikah Kawl hna khi khuaruahhar dawh an si cu. Kannih nih e hell tla hnga dingmi kan ti hna. Satan mi hna kan ti hna. Mu natein an biakmi chungah an i biatak ning dan khi zoh hna hmanh usih. Kawl hna inn kan luh le cangka tein kan hmuh khawh zungzal mi cu an innpi ah daw tein an chiami phaya sin kan hmuh khawh. Zeidah kan hmuh khawh? Phaya sin. Para biakmi kan ti hna cu mu phaya sin kan hmuh khawh. An para chiahnak ah khin zingka an thaw le cangka tein rawl an chuan i a hmasa bikmi thlaithar kan timi khi Bu an chuan i kan nu le hna nih rawl nan chuan i a hmasa bikmi buh te khi an va lak i phaya sinah an va chiah cu phayao nai an van a mui dai an van zingka an thaw le cangka ten ka ten puan te an i chia i minute 10 minute 15 cu a tlawm bik kawl paoh khi thla an cam tawn. Kannih Khrihfa aa timi hna kan innchungkhar chungah Baibal ca khoi dah um ti ahcun he ti kan kawl salo ma. Islam pawl, Muslim pawl vun zoh hna usih. An Baibal konram an chiahnak khi a sawsawh ah an chia lo dakaw. Tha tein zoh hmanh u. Muslim ram ah kan um men mu. An Baibal chiahnak hi tha tein hrawl te he tha tein an chia i upatnak te he an chia. Hi a sau tuk lai caah ka chim duhmi cu zeidah si si ahcun pahnihnak ah zeidah si tangka tlau mu. Tlau timi cu a umnak hnga ding ah zeidah si a um lomi kha a tlau kan timi a si i tuni ah hin kan tlau sual maw? Siamanu pakhat nih Sunday school siamanu pakhat nih a fale 80 leng he New York khuachung ah khin a vahpi hna ti si. Siamanu na mak tuk na fit tuk mah tluk ngakchia ngakchia pawl 80 leng hi zeitindah nangmah pakhat lawng nih na kalpi khawh hna ee a ti. An hal tikah a timi na cu zei ti si ti si inn in kan vun chuah le cangka te ne te keimah nih hin a hmai bikin hri a saupi he kaa tlaih. Ka fale vialte kha mah hri kha an vun i tlei cio dih hna i khuachung kan vun kal tik zongah piatai chung kan lu zongah zi chung market chung kan lu zongah ka fale pakhat hmanh an tlau lo ee ti. A hmai bik ah siama nu nih zeidah aa tlaih? Hri te aa tlaih. Aa tlaihmi hri kha a hnulei ngakchia vialte 80 leng nih fek ṭhup in an vun tlaih ve tikah minung tampi umnak hmunhma zongah ngakchia pakhat hmanh an tlau lo timi kha chim duhnak si. Zeidah ka chim duh? Tuni ah Kawl Bible ahcun nga di zabiah nue ben phit de tenu di a kha le phit de te Chim duhmi cu keimah hi mitsur kung ka si, nanmah cu zei si? A ruang nan si. Keimah sinah nan i pehtlaih lo si ahcun a thei nan tlai kho ve lo ee a ti. Tuni ah hin dawtmi nulepa u le nau hna, Jesuh Khrih a nu le a pa cu Jesuh kha kan thlau tiah an theih tikah an thlaunak hmun in khan nulei an i mer ṭhan i an kawl ṭhan tikah Jesuh Khrih kha nithum ni ah nithum hnu ah an hmuh ee ti si. Nang ta na tlaunak zeitluk dah a sau cang? Biakinn chungah cun na phan ko lai. Caan zong na hmang ko lai, la zong na sa ko lai. Biakinn chungah nubu ah naa teltum ko lai, mino ah naa teltum ko lai. Khrihfa kan i ti ko lai. Lai thil te daw tein kan i hruk hna le ṭha tein biakinn ah kan ra ko lai. Kan kir tikah hin Jesuh tal lo tein kir sual lai u ci timi te hi fak piin ruah ṭhan hna usih. Ka tlau te aa thei cangmi nih cun aw ka tlau hi ta tiah kan i remh ṭhan tikah khan mitsur i a kung a simi Jesuh he kan i pehtlaih si ahcun zei ti si thei kan tlai ee ti. Kum thong hnih le kum 20 le kum ruk chungah kan nunnak ah thluachuah kan hmuh khawhnak hnga ding caah kan him khawhnak hnga ding caah kan chungkhar chungah thluachuah kan hmuh khawhnak hnga ding caah kan fale vialte kan Khrihfabu thluachuah kan hmuh khawhnak hnga ding ahcun amah Jesuh Khrih he kan i pehtlaih a hau timi te kha vun chim ka duhmi a si. Mah vial cu vun si rih seh. Kan chim kan relmi cungah Bawipa nih chuahnak kan pek piak hram ko seh.